trenni kõne . tere kõik kuulajad . järjekordselt oleme nii-öelda laivis ja õigemini järel laivis . aga täna on siis selline natukene teistsugune teema meil . aga endiselt vägagi läheb trenniga kokku . et mis tahes teemat me siin arutame , ikkagi trenn on selline läbiv teema , aga natukene vaatame teiste nurkade alt ka . ja täna on jälle selline , tõenäoliselt on ta väga huvitav külaline ja kohe nagu siis nii mina kui ka nagu kõik , kes kuulavad , siis nagu õpime rohkem natuke selle saate külalise kohta nagu . Kõigepealt tervist , Mirjam . ja nii , ja tegelikult ma arvan seda , et kõige mõistlikum algus ongi alustada sellest , et nagu , et tutvusta natuke ennast , et räägi nagu , kes sa oled selline , et kus sa pärit oled ja mis sa teed ja mis sa õpid , mingisugust taustainfot mul on ja mis sind seob nagu trenniga kõigepealt ? et mina olen Mirjam ja ma praegu õpin ülikoolis geenitehnoloogiat , aga mul on olnud selline pikem periood , ma olen nüüd umbes 5 aastat käinud jõusaalis , mis on siis suhteliselt halvasti arenenud , sest sellega on hästi palju igasuguseid trenni ja toitumis ja muid häireid kaasas käinud . Ma olen tegelikult praegu ainult 21 , kohe saan 22 , et ilmselt kõige noorem , kes siin praegu käinud on . aga ma lihtsalt tunnen , et mul on väga palju rääkida , . Et minu vanused ei teeks samu vigu , mis mina olen läbi elanud . Räägi , mis siin selles geenitehnoloogias kõigepealt paelub , et räägime sellest õppimisest ka , et et mis väljundid sa nagu tulevikus näed seal , et kas suudad müostatiini geeni siis lõpuks ära moodida , et saame kõik lihastesse või see jääb väljapoole sinu seda ekspertiisi ? No hetkel ma tegelen biokeemiaga bakalaureuse töö jaoks , ehk siis ma uurin põhimõtteliselt diabeedi seoseid mitokondritega , aga aga mitte siis inimese peal , vaid üldse äädikakärbeste peal . ja tulevikus hetkel ongi plaan seostada seda kuidagi , kas siis minna geenivaramusse tööle ja uurida seal mingisuguseid spordiga seotud geene . Näiteks praegu on juba leitud üks selline punktmutatsioon , mis siis määrab ära , kas sul on rohkem sellist vastupidavust või rohkem selline plahvatuslikku jõudu . et sellist asja on väga põnev uurida ja siis ma nagu üritaks kuhugi sinna suunda edasi minna . aga see eeldaks välismaad . Kas sa sellega oled ka kursis , kui palju näiteks ühte kiudu saab teiseks ümber muuta nagu sellise fenotüübi näol nagu , et aeglane kiud on võimeline spetsialiseeruma ümber kiireks kiuks või vahetama , et kas sa sellise asjaga oled ka kokku puutunud või ei ole ? Selliseid asju me väga rääkinud ei ole jah . Aga kõikvõimalikke toitumishäireid, aga toitumisega seotud talumatusi näiteks ja lihaskiu üldse see , mis sul loomulikult nii-öelda olemas on , et sellistest genotüübilistest erinevustest , mis siis väljenduvad fenotüübis , oleme ikka natukene rääkinud aga seal ega see väga laialdaselt Eestis uuritud ei ole . Aga kas selline asi on ka siis tulevikus võimalik , et ja see on selline hästi lihtsustatud küsimus , aga et mees ja naine saavad kokku , hakkavad üksteist armastama ja siis lähevad kuskile laborisse ja panevad kõik näidikud paika , et ma tahan , et mu lapsel tuleksid sellised silmad , et ta tuleks nii pikk , et tal oleks sellised lihased ja et kas see on nagu reaalselt võimalik ja kas on eetiline asi ka tulevikus ? No põhimõtteliselt , eks ta kunagi tulevikus on võimalik , sest praegu ikkagi uuritakse kõikvõimalikke neid fenotüübilisi võimalusi ja nii edasi . aga praeguste vahendite juures see oleks meeletult kallis ja kindlasti väga ebaeetiline . et sinna läheks paarkümmend , kui mitte paarsada aastat aega , kuni selline asi võimalik on . Kui jällegi ta eetikakomisjonidest asjadest läbi saab .
Et teoreetiliselt on kõik võimalik, aga praktiliselt läheb sinna nii aega. Mind huvitab just see asi, et ma olen mõelnud, et näiteks mõte selle peale, et paratamatult inimkond ühel hetkel, kas peab kohanema näiteks planeedil muutuvate tingimustega või siis inimkond tahab siit planeedit jalga lasta kuskile mujale. Et mõlemal juhul toome näiteks, et ma ei tea, kliima soojenemine tekivad kõrbed juurde, väga tugev päikese kiirgus, et kas äkki siis peaks nagu geneetiliselt muudama näiteks oma nahatüüpi, mis päikse kahjulike kiirte eest nagu kaitseks või siis miks mitte, et tulevikus näiteks kui tahetakse planeedilt jalga lasta kuskile teisele planeedile, et siis on vaja ka geneetiliselt mingisuguseid muudatusi teha, et kas sa saad vähema hapnikuga hakkama või mingisuguseid organeid on sul juurde vaja tekitada, et mind just huvitab see, et kui aeg läheb edasi ja nagu elu nõuab nagu inimkonna nagu sellist ellu jäämist, et siis tõenäoliselt need eetika normid vaadatakse nagu ümber ja meist saavadki tulnukad. No olen, et kuidas sa tulnukad defineerid on, ja? Aga täiesti võimalik, et kui meil selline olukord tekib, siis mõeldakse need ümber. Ma olen üpris kindel, et kuna geenitehnoloogia on päris lai ala, siis on juba olemas uuringgrupid, mis tegelevadki selliste, kas siis mingit päiksega seotud UV-kiirguste või raudselt on, ma ei tea, kas või Teslan endal mingi Marsile saatmise uuringugrupp, kus ongi geenitehnoloogid koos ja mõtlevad, et kuidas siis hapnikute ja asjadega hakkama saaks. Et ma usun, et see on täiesti tehtav. Kui hiirel on võimalik selga kasvatada inimese kõrv, siis kas inimesel on võimalik selga kasvatada tiivad? No selles mõttes, et ma usun, et on. See on väga hea küsimus, sest ma hiirtega olen kokku puutunud erialaselt, aga inimeste peal bakalaureuse tudengitel katseid väga ei lasta teha. Mm-hmm. Et ma isiklikult ei ole kokku puutunud, aga ma olen üpris kindel, et see on võimalik. Lihtsalt sellega läheb aega, sest hiire eluiga ja inimese eluiga on natukene erinevad. Mm-hmm. Mõtuga äge oleks, et kui sul on tiivad seljas, näed välja nagu ingel, eks ole, aga noh, kes natuke biomehaanikat mõistab ja anatoomiat, siis nagu ma olen alati mõeldud, et kui te ette mingisugune ingel, ta on hästi suured tiivad, eks ole, et isegi kui sul need tiivad seljas oleksid, siis sa käiksid kohe kummuli, et sul ei ole neid lihaseid, mis jaksaksid neid tiibu liigutada. Et kui sa vaatad ikkagi põhjus, miks kana rind on nagu nii suur, ongi see, et ta peab neid tiibu jaksama lehvitada, et aga inimene oma rinnalihastega tõenäoliselt ei jaksa, et jah, et oleks lihtsalt nii-öelda selline äge selline lihtsalt mõte, mida nagu harjutada. Aga see selleks, aga kui palju näiteks, kui me korraks räägime sellest samast geenidest ja asjadest, et kuidas on nagu nende raskete ravimatud haigustega, et kas geenitehnoloogia areng näiteks ühel hetkel võib näiteks vähi totaalselt ära ennetada? No vähil on nii palju erinevaid tüüpe, et mingit tüüpi kindlasti, aga selliseid raskemaid verevähke ja selliseid ilmselt nii kiiresti ei saa, et ma usun, et mingid nahavähid näiteks nendel juba on nii palju neid uuritud või no mina isiklikult olen uurinud, või no mitte uurinud, aga nüüd pidanud väga palju kokku puutuma Parkinsoni Alzheimeriga, et nende kohta juba teatakse nii palju, et täiesti võimalik, et varsti ongi võimalik, kui see diagnoosid nii-öelda looteeas juba, et siis on võimalik neid kuidagi nii-öelda ennetada, et sul see tekib. Et kuidagi geeni ravi ja nii edasi, aga noh, jällegi see on väga kallis praegu, et ilmselt sa pigem elad selle tõenäosusega, et võib-olla kunagi tuleb Parkinson kui see, et sa maksad miljoneid eurosi, et saada sellest tõenäosest nagu väiksemaks seda tõenäosust. Mm-hmm. Aga ilmselt täiesti võimalik, et siin aegamisi haigus haaval ja paarisaja aasta pärast ma usun, et täiesti võimalik geneetiliselt põhjustatud haigustes siis nii-öelda lahti saada. Mm-hmm. No sina kui selline tuleviku geneetik, et
Et kui palju nagu sa oskad kaasa rääkida näiteks geenidopingust ja sellisest asjast, et kui palju näiteks seda tänapäeval on võimalik üldse nagu rakendada ja kas tulevikus näiteks ongi, et liigutakse hormoonide pealt nagu geenide nagu manipuleerimise peal üle või midagi sellist, et kui me nagu toome sporti nagu siia praegu juurde? No üldiselt kõik võimalikud geenidega seotud asjad ongi väga kallid, et kuna nad on kallid, siis nad ilmselt on ka praegu vähe levinud ja kuna nad on vähe levinud, siis no, neid on ka raske testida ilmselt, et praegu, kui sul on rahaliselt võimalust geenitopingut teha, siis oleks, no, ma arvan, nüüd suhteliselt perfektne aeg, et see, et see välja tuleb, on suhteliselt null tõenäosus, et neid, kuna see ei ole populaarne, siis seda ilmselt ei testita ka nii-öelda klassikalises topingu proovis. Ja ma isegi ei oska täpselt öelda, kuidas seda testida saaks, et kas üldse saaks, sest ju, kes see oskab sulle öelda, et kas see juba oli sul nii-öelda kaasasündinud mutatsioon või siis tekkinud kuidagi mingisuguste ravimite või süstide kaudu. Aga üldiselt, kui geene nagu hakata manipuleerima, no vahet pole inimene või mingi muu loom, et siis kui suurt rolli mängib see, et kas nagu varajases eluetapis sa seda teed või näiteks juba no, hilisemas eluetapis, et kindlasti see on erinev vahe ja millised on need riskid ka, et ongi, et sa no, geenidega möllad on ju, siis sa seal oma nukleiinhappeid seal segad ringi, et sealt võib juba nässu ka midagi minna, et lõpuks näedki välja nagu mingi Quasimodo või midagi sellist, kui riskantne see nagu on. No see on täiesti võimalik, et midagi sellist juhtub. No kindlasti oleneb sellest, missugust rakutüüpi sa üritad muuta, et osad rakud meil ongi ju nii-öelda sünnissaadik elu lõpuni ongi need samad rakud, et kui sa seal midagi üritad muuta, siis noh, mida varem, seda parem, aga väga suur tõenäos, et sa keerad midagi pekki ja kuna need rakud ei uuene, siis noh, ilmselt sa sured enne ära, kui on näha üldse, et mis see muutust muutis on ja. Aga mingid kiiresti uuenevad rakud, sellel peab ilmselt lihtsalt regulaarselt siis jäämagi muutma, nii-öelda. Et sa oledki nagu nii-öelda seromehed on nii-öelda igapäevasel süstide peal, siis sina oleksid nagu näiteks iganädalaste geeniravimite peal. Mm-hmm. Aga täiesti võimalik, et midagi läheb untsu, sest väga sageli ongi ju mingisugune konkreetne fenotüübiline omadus seotud mitme geeniga ja kui sa näiteks ühte muudad ja teiste muuda ja seda ei ole uuritud, mis siis juhtub, kui sa ühte muudad ja teiste muuda, siis täiesti võimalik, et lõpetadki sinne Quasimodo või midagi hullemat, et keerad midagi täiesti pekki endal sellega. Korraks veel seda geeni veel puudutan, et kloonimine on ka huvitav asi, eks ole, et siin seda kunagi mingit lammast kloonit ja ka see lammas suri kohe ära, et kas nagu kloonimine on nagu legit värk, seda saaks teha, kas näiteks inimest saaks kloonida ja oleksi kaks inimest ja siin näiteks on räägitud mingi mammutite kloonimisest ja midagi sellist, kas seda on võimalik teha või vastab see tõele, et kui sa nagu kuidagi kloonid mingisugust täiskasvanud organismi, et seal mingit telomeerid on kulunud ja ta sureb rutem ära või ta mingi vigasem või miks me ei näe rohkem kloonimist maailmas? No jällegi nagu enamustel asjadel siis see on kallis. Inimeste puhul kindlasti see, et see ei ole üldse eetiline. Sa ei saa, ilmselt läheb aastaid, kui mitte aasta kümneid, et üldse saada luba selliseid katseid teha. Et noh, lammaste hiirte ja kas või mõne bakteri või jäädikakärbse peal on seda kordus odavam, lihtsam ja kiirem teha. Mm-hmm. Et ja noh, mis sa sellest nagu kasuga saad, et sul nagu ühte organismi mitu tükki on. Et noh, inimest kooni. Teeme 10 Elon Muski ja saame 10 korda kiiremini Marsile elama. No seal on jällegi see, et nagu, mis sul on seotud otseselt geenidest ja mis sul on seotud sellest, et mis sa nagu oma eluga peal hakkad. Mm-hmm. Et ma ei tea, et oleks tehtud sellised katsed, et kloonitaksegi kaks nagu identsed lammas näiteks ja üks pannakse ühte keskkonda elama ja teine teisse keskkonda. Et kui sarnaseid otsuseid nad teevad ja nii edasi, et sellest tuleneb ka. Mm-hmm. Et, no jah, et nagu üle keskmise intelligentseid nagu inimesi just kui kloonid, aga kuidas see nagu selles mõttes nagu välja näeb, et sa ju, kui ma näiteks
kui keegi näiteks mind klooniks, siis, siis kas pärast kloonimist tuleks samasugune habemega elukas sealt välja või ta peab ikkagi lootest kasvama minusuguseks? Ei, ta ikka lootest kasvab. Ah, okay. Päris nii ei saa, et võtad kõik lihased ja juuksed ja habeme ja teed niimoodi. Ja maagiliselt on meil üks teine siim siin kõrval. Aga see on nagu selles mõttes, on seal mingid vead ka või on see ebaefektiivne ka, et miks see lammas ära suri ikkagi või kas või teoreetselt, kui me kellegi praegu valmis kloonime, siis ta nagu, ta hakkabki täisväärtuse, kui elu elama ja elabki nagu lõpuni ära või siis tal on mingid rohkem defekte ja mingid errorid on sees näiteks? No sellel lambal endal oli ilmselt lihtsalt see, et kõik ei suudagi katses perfektselt planeerida, ilmselt läks midagi nihu, mille peale enne ei olnud mõeldud. Umbes nagu saaks paralleele tuua sellele, et kui esimesi kosmosel enda üritati teha, et siis ju esimesed raketid kukkusid maha ja siis lõpuks sai see Apollo 11 kuule. Mm-hmm. Et ilmselt oli seal mingi sarnane juhtum taustal. Mm-hmm. Okei. Okay. Nii, suu soojaks on räägitud küll geenidest ja kloonimisest ja dopingust ja väga põnev. Aga nüüd. Võtame siis ette sinu, sellepärast, et tegelik tänase saate nagu teema on ikkagi nagu lugu sinust ja sul on siis nii-öelda oma lugu või lood, mida sa oma kogemuse põhjalt nagu tahad jagada. Aga enne kui me nagu sinna jõuame, siis räägi natuke oma treeniharjumustest ka, et võta nagu ajatelg ette näiteks enda puhul, et millas esimest korda treeniga kokku puutusid, mis sa siis tegid, kuidas sa edasi läksid, mida sa tänaseks päevaks teed, et käime selle treeni läbi ja siis jõuame selle asja tuumani alles lõpuks. No ma esimest korda ilus astusin jõusaali ukses siis aasta oli kas 2013 või 2014. Ma olin umbes 8. klassis ja mul olid sellised hästi konservatiivsed vanemad ja nende meelest naiste koht oligi kardiosaalis või siis rühmatreeningus. Ja üks mu esimesed treenid olidki siis kas siis mingid bodypumpid või siis kuskil elliptikal masinal mingi 20 minutit või 30 minutit. Siis aasta lõpuks ma mõtlesin, et okei, väga tore, ma lugesin mingisuguseid artikleid ja mõtlesin, et peaks toitumisega ka hakkama tegelema, mis siis minu noorest peast ei läinud väga hästi ja ma võtsin hästi kiiresti ja hästi palju alla ja ei saanud peaaegu aasta aega üldse trenni teha. Ja siis, kui ma sellest vaikselt taastuma hakkasin, siis umbes 2015 sügisel, läksin jälle jõusaali, aga kuna ma olin nii suure kaalukaotuse üle elanud, siis see oli algus muidugi väga raske ja ma otsustasin, et ma ei tee kardiot, ma ei tee rühmatreeninguid ja läksingi siis sinna nii-öelda suurte meeste poolele, et läksin raskuseid tõstma. Alguses läks vaevaliselt, tuli kaalu juurde, siis läks aina kergemaks. Ja lõpuks mulle hakati küsima saali peal, et kas sa võistlema ei taha minna? Kas sa võistlema taha minna? Kas sa võistlema ei taha minna? Noh, ma mõtlesin, et mis ma ikka lähen, et ma olen nii nõrk ja nii edasi, kuigi oleksi võinud proovida. Ja käisingi saalis edasi niimoodi oma peaga treenisin, kuni teisel kursusel otsustasin, et okei, kui mulle juba nii palju on räägitud, juba aastaid räägitakse, et mine võistlema, läheb otsib treeneri ja läksin võistlema. Mu esimest võistlust olid siis 2019 aasta Eesti meistrivõistlused. Ja ega mul seal väga hea tulemus ei tulnud, aga sain vist juuniorite pronksi äkki, kui ma õigesti mäletan. Ja isiklikud rekordid ka, aga ma ei olnud kunagi varem siis ühe korduse maksimumi proovinud. Ja sealt edasi ma olin väga-väga nagu, mitte sõltuvuses just, aga innustatud, et sealt edasi siis hakkasin nii-öelda täie rauaga. Käisin hästi paljudel võistlustel ja käisin ja tegin ikka korralikult trenni. Selles mõttes nagu trennid ise olid intensiivsemad kui muidu varasemalt, aga trennide siis arv nädalas langes võrreldes eelnevaga. Et kui ma olin harjunud enne käima selline 6 korda nädalas trennis, siis nüüd ma käisin 3-4 korda nädalas. Mm-hmm. Aga lihtsalt intensiivsemalt.
Kas sa teed ilma või varustusega? Ilma. Ma ei ole kordagi varustust proovinud. Okei, aga oskad sa siis või oled sa nõus jagama ka seda, et mis sa siis, mis on need tippmarkid on siis enda kohta, mis sa ära teinud oled? No olen nüüd kas nii-öelda kirja läinud maksimum või trenni maksimum? Anna mõlemad meile, vaatame, kui suur vahe on endal. No viimastel võistlustel mul ei läinud väga hästi. Ma olin lihtsalt väga raske oli koolis ja nii edasi ja ma ei suutnud mentaalselt keskenduda. Kükkisin, see oli siis oktoobris 2020, kükkisin 110 kilo, surusin 65 ja tõmbasin, kas oli 130 või 135, täpselt ei mäleta. Aga trennis ma olen nüüd ära surunud, kükkinud olen 115. Aga no, ma teen RPD järgi trenni, nagu siin on varem räägitud, et ennustatavalt kindlasti suudan rohkem. Surunud olen 72,5 ja tõmmanud, olen trennis kunagi umbes aasta tagasi 150. Et, tõmmad sumo või? Jah. Aga palju su enda kaal on, kui seda praegu küsida tohib? Mul on kindel põhimõte, et mul ei ole kodus kaalu, et ma kaalun ainult trennis ja viimati, kui ma trennis kaalusin, ma olin 65 koma midagi ja see oli siis riietega. No ma ei tea, ma nagu naiste nagu kas naistel on mingid kirjutamata normatiivid nagu meestel, aga noh, et ma julgen küll öelda, et kui naine ikkagi puhta tehnikaga lükkab oma kehakaal ülesse või rohkemgi veel, siis noh, see on ikka väga viisakas selles suhtes, et kui vaadates nagu meeste naiste nagu erinevusi, et kus neil need jõu keskmed on, eks ole, et meestel on ikkagi ülakehas oluliselt rohkem jõudu, et siis neile kehtivad teised reeglid nii-öelda või ootused nõuded ka, aga noh, ikkagi, kui sa räägid, et üle 70 surud ja oled ise 60-ndates kaalud, et siis nagu see on ikkagi väga viisakas tulemus, ma ütleks. Nii, aga liigume siis nagu algusesse tagasi, et kas ma saan aru, et 8. klass, kui sa läksid esimest korda siis sinna kuskile aeroobika trenni jõusaal salati mõnes mõttes maha, et kas see lugu, mis sa siis nagu täna tahad rääkida, see saab sealt alguse või? See saab umbes sealt kanti alguse, jah. See oli selline mingi hetkes klikk ära ja sealt edasi läks ainult allamäge. Kirjelda siis praegu seda hetket, kui sa nagu treeni läksid, et sa räägid sellest klikist, et mis selle klikki nagu esile kutsus, et kas see oli treeniga seoses, kas treen aitas sellele kaasa, kas sul olid võibolla, sa olid endaga rahul olematu, sul olid, oli hea kaaslaste surve, oli mingisugune sotsiaalne surve, noh, tänapäeval on, vaata, mina alati tänapäeval mõtlen kirmuga, vaatan, et sotsiaalmeedia on ümmargusi tagumike, peenikasi pihtasi täis, sixpackid, jutud, värgid, et see loob nagu sellist, see survestab inimesi samamoodi välja nägema, aga probleem on selles, et inimesed tihti peale kasutavad valesi tööriistu selle saavutamiseks, et kui sa mõtled selle peale, et mis võis selle klõpsu nagu sulle tekitada ja mis siis sealt edasi hakkas saama? No ma olen selle peale nüüd väga palju mõelnud, et ma olen sellele nüüd, sellest on 5 rohkem isegi aastat möödas ja paar aastat tagasi sellest sain aru, et ilmselt see klõks käiski ära, kui me käisime klassiga sellisel suuremal reisil. Esimest korda olime nii-öelda vanematest kaugel eemal ja meil seal ühel poisil oli selline McDonald'si sõltuus. Ja siis mingi hetk see läks nii hulluks, et ta sai toidumürgituse ja hakkas oksendama. Ja siis ma mäletan seda mõtet, et ma mõtlesin, et appi, mina küll niimoodi ei taha, et mina ei taha enam rämpsu süüa. Ja et mina hakkan nüüd tervislikuks, et hakkan korralikult trennis käima ja hakkan ainult salatilehte sööma. Ja siis noh, eks ta sealt ilmselt alguse saigi. Et sa nägid lihtsalt, et kellegi teise näol sa ei tahtnud nagu samastuda, et sa nagu kartsid, et sa võid ise sinna jõuda, et kas sulle endal oli ka siis nagu, noh,
ikkagi mõned aastat tagasi ikkagi me tänapäeval vaatad McDonald's, et mõtled nagu niimoodi on ja, aga omal ajal mina mäletan ka, et, et ma pole ka linnast nagu pärit on ja, et, et, et kui ikkagi sai lapsena linna tuldud, et siis ikkagi McDonald's oli selline et nagu peab kindlasti läbi sealt käima, et Et, aga kas sa see hetk ise nagu, oled sa alati nagu normmõõdus olnud või sa oled ise ka kogukam kunagi olnud või, või, või sellist teda ei ole kunagi olnud? Ma olen pigem olnud alati kergem. Mm-hmm. Et, ma mäletan, et kui ma olin umbes 5-aastane, mingi alla need enne kooli kaalumised mõõtmised, mis olid, siis mu vanematelt küsiti, et kas teie tütar liha ka sööb. Mm-hmm. Ja ma olin selline tüdruk, kes alati võttis juurde just nimelt lihatooteid, aga lihtsalt kuidagi nagu hästi kiire metabolism ja mis iganes seal võis veel olla ja kasvav organism ka, et kuidagi oli nagu väike kaal. Okei, aga see poiss, kes selle mürgituse sai, nagu ta oli ise oma loomult juba ülekaaluline vist siis, jah? Jah. Mhm. Aga see oli seal reisi ajal, et sa siis nagu nägid, kuidas ta nagu ägises või oksendas või ja siis see nagu tekitas sulle sellise soki või? Ja me olime enam vähem mingisuguse Pariisi suure turismiobjekti ees. Ma ei mäleta, kas see oli Eiffeli torn või Champs-Élysées või mis seal oli. Ja siis sinna ühte prügikasti see toit siis ka jõudis. Mm-hmm. Lihtsalt mitte nii pidi nagu pidi. Mhm. Okei, nii ja mis siis sealt edasi nagu sinuga hakkas toimuma, et sa ütlesid, hakkasid salati lehti sööma, et kuidas siis see nagu niimoodi sai olla, et käisid küll trennis, aga noh, sa olid ju noor, sulle ju tehti süüa, tõsteti ette, et, et kas siis nagu ilmselt ju märgati, et sa hakkasid seal lehti sööma ja kui kiiresti see kaal sul hakkas seal kukkuma, mida sa tundsid siis samal ajal? No tegelikult mul peres ei olegi väga olnud seda, et me teeme koos süüa, issume koos maha, laua taha ja nii edasi. Et pigem oligi see, et vaata ise, kus sa saad. Või no mitte otsaselt, et vaata ise, kuidas sa saad, aga hommikus me ei söönud keegi koos. Lõuna oli tavaliselt siis kas koolis või kuidagi niimoodi ja noh, seda keegi jälginud on ju, et mis sa seal sööd. Nii see õhtusöök oli mõnikord koos, et... Et minu loogika oli selles, et ma lugesin mingit, äkki oli naistelehe artiklit, et hästi tervislik on süüa spinati smuutit. Et seal oligi mingi enam vähem spinati vesi, olid koos osad ja mina hakkasin seda iga hommik jooma, aga selles on, et lugeda artikkel lõpuni, et võtke ikka sinna kõrvale ka midagi. Mina siin ainult seda spinati smuutit. Ja koolitoitu ei söönud, koolis kandsin mingisugust oma mingeid toidukesi kaasas ja õhtusöögi mõnikord siis üldse etsin vahele. Mm-hmm. Ja no eks ma üritasin küll, lugesin neid kaloreid ja värke, aga minu loogika siis, no, nagu põhikoolis ikka on, et see loogika väga, väga lonkav on, siis mina arvasin, et see, mis ma trennis teen, nii palju ma tohin ainult süüa. Ehk siis kui ma trennis kulutasin 300 kalorit, siis minu päeva maksimum lubatud kalorite arv ongi selline 300-400 kalorit. Ja siis see kaal läks väga-väga kiirelt. Kuidas sa suutsid nagu selles mõttes, et ma saan aru, et kui sööd väheks ole kaal kukub, et sa jääd igasugusest koest ilma, aga ühelt poolt nagu ongi, et noh, on sul, sul on see hedonistlik nälg, et sa tahad saada kaifi, sul on isud, sa tahad maitset saada, et nii kui inimene hakkab isegi normaalselt nii öelda, ütleme, et kohta dieet venast piirama, et ta vahetab siis nii-öelda energiarikkad, energiatihedad toidud, energiavaeste toitude vastu, isegi kui maht on sama. No hakkad sööma rohkem juurikat, sööd vähem friikartulit, ütleme niimoodi, siis paratamatult isegi kui su kõht on täis, sul tõuseb hedonistliku nälg, et sa tahad saada head, sa tahad premeerida, sa tahad seda maitset, mis sul seda dopamiini premeerimis seda ring, seda tagasisidet annaks, eks ole, aga kui sa veel nagu süüa nagu füüsiliselt ei saa, et sul on magu tühi, no siis peaks ju eriti nagu sellise alarmi tööle viskama, et mind huvitab nagu see, et kui sa räägid, et sa said 300-400 kalorit, nii palju, kui sa trennis oleks pidanud nagu kulutama, et kaua sa nagu vastu pidasid siis? No see nii-öelda klikkeis ära umbes, ma pakun, et aprillis ja augusti ma kaalusin tolle hetkel äkki 55 kilo,
umbes midagi sinna kanti. Ja augustiks ma olin 37 kilo peal ja peeglisse vaadates, siis ma sain ka aru, et peaks midagi muutma. Et siis on aprill, mai, juuni, juuli, peaaegu pool aastat pidasin siis sellisel hästi, hästi vajasel kaloridieedil vastu. Kas sa oled arvutanud, mis su kehamass indeks sel hetkel oli? Ei ole ja ma arvan, et mul hakkaks lihtsalt endal väga, väga kahju enda mineviku endast, kui ma selle välja arvutaksin. Okei, okay, aga kui pikk sa muidu oled ise? 1,67 m. Ja tol hetkel sama pikk olin. Et see ilmselt tuleb ikka väga, väga, väga madal. Issand. Ma korraksin. Ma praegu teda välja ei arvutanud, aga mul ei ole seda, ma pean selle valemi ise ära toksima, kas venda jaoks vaadata, et mis see number oli, et jah, aga mis siis nagu selle perioodi jooksul nagu sai? Kuidas sa ise tundsid ennast? Oli alguses nagu okei olla või olid sa kogu aeg väsinud? Millal sa ära hakkasid väsima? Et mis tunne oli nagu sellise, ma ei tea, kas koonduslaagri inimesed on ka nii karmit saanud seda või mitte, et kuidas sellega oli? No alguses ta tundus selline nagu, et ma teen õiget asja. Minu ta tegelikult täitsa lõpuni tundus, et ma teen õiget asja. Aga üpris kiiresti ma mäletan, et meil oli viimane kehalise tund. Õues on ju õhukesed riided seljas ja nii edasi. Ja mul küsiti, et kuule, mis oma kätega teed, et sul on nii ilusad saledad käed. Seda Oi. Ma mäletan, et mul küsiti. See on paha. Ja no eks see andis ju innustus juurde sellisele 8. Klassi tüdrukule, et ma teen ju õiget asja, aga suvel ju keegi siin enam ei näe, et keegi ei too siin maa peale tagasi, et kuule, et vaata nüüd, mis sa teed. Aga ma mäletan, et ma mingi äkki juulikuus tuli, kuna ma olin kõige vanem laps peres ja mul olid nooremad nõod ka, siis ma kutsuti nemad külla, et ma pidin neid lapsehoidjad mängima nii-öelda neile. No ma mäletan, et äkki ta oli 3-4 aastane ja küsis mult, et Mirjam, kas sul on kõik hästi, et sa näed nii haige välja? Ja siis ma mäletan, et ma mõtlesin selle peale, et appi, vaatsin peeglisse ja vaatsin, et täitsa pekis, et siit peab midagi muutma hakkama. Aga läks väga palju aega, kuni ma midagi muutma hakkasin, siis ma arvasin, et ma teen kõik õigesti. Ma ei saanud aru, miks ma selline välja näen, sest ma mõtlesin, ma teen kõik õigesti, et ma olen ülitervislik, ma olen nagu, ma teen kõigest, kõik õigesti, ma teen trenni, ma teen kõike, aga siis ma hakkasin ka umbes sinna kanti, hakkasin ära väsima, ma hakkasin selline 10-12 tundi päevas, tundsid seda puusa konti siit madratsi vedrude vastas. Iga kord, kui magama jäid, see oli hästi raske oli magama jääd, hästi raske oli üles tõusta. Kõik luud olid nii väljas, et nagu seda oli kohutav vaadata ja see oli veel kohutavam nagu tunne, aga see oligi nagu selline nõiaring, et sa nagu oma meelest, et kõik õigesti, sa ei oska midagi muuta, aga samas sa näed, et sa nagu muutud päev-päevalt nagu veel hullemaks peeglis. No siin ongi see. See ei ole esimest korda, kui ma seda kuulen, et kas vahet pole, kas inimene on normkaalus või ülekaalus, aga ta siis miski ajendab teda kaalu alla võtma. Ja tihti peale ongi see, et kui inimene nagu hakkab alla võtma, siis teatud hetkel vaatada nagu ongi saledam. Ta saab hästi palju positiivset tagasiside, et mis nagu kinnistab seda käitumismustrit ja see nagu võimendab seda ja siis sa kukudki nagu sinna auku, kuha julgelt lähed edasi, kuigi ei saa aru, et võibolla see hetk, kui sa selle komplimenti saad, võibolla see tähendabki seda, et sa näed väga hea välja, et ole selline edasi, mitte et pane aga tempot juurde ja kaota seda kaalu nagu veel rohkem. Et jah, aga kui sa see 37 nii-öelda juba kaalus, et muideks ma praegu enda jaoks arvutasin välja, mis su kehamass indeks oli, tead sa teada või? 13,3.
alla 17 poole on juba anoreksia lehvitab. Et päris vihane. No, samas sa ju tead see, mis su kaal on, et see indeks, mida ta ikka siin enam nii-öelda muudab, aga päris jõhker, jah. Et ütleme nii, et sinu kehamast indeksid ma võin nagu et mõelda, mis see on, aga see, milline sa välja nägid seda vast, ei ole mõtet nagu ette näidata. Aga kuidas see nagu jõudsid augustisse, olid nii kerge, vaatsid peeglisse, said äkki aru, et midagi on jamasti, mis siis edasi sai? McDonaldsis ei läinud massi koguma ju. Kus juures mul oli niimoodi, et mul olid vanemad, olid reisil, äkki olid 2 nädalat, võtsid mul õed ja asjad kaasa ja see oligi minu jaoks siis see kõige hullem punkt, et ma olin üksi kodus. Ma ei teadnud, mida teha, ma ei julgenud kelleltki abi küsida, aga samas nagu, kui sa juba oled nii madalas punktis ja sul on nii madal kalorsus, siis iga päevaks sa muutud nii palju kergemaks ja nii palju võtad nagu veel maha. Et kui nad tagasi tulid reisilt, siis ma olin nagu nii olus olukorras, et nad hakkasid mind... No võibolla sundsöötmine ei ole päris õigesena, aga tõidki McDonaldsit iga päev koju ja arvast, et nagu niimoodi saaks üle sellest. Aga ma siis ikka üritasin ise nagu uurida ja noh, võibolla lähenesingi halvasti, et tõissin liiga järsku oma kaloraaži ja nii edasi, et magu oli ju tegelikult põhimõtteliselt kokku kuivanud. Et seal oleks pidanud lähenema ikka ilmselt niimoodi, et aeglaselt ja võibolla sellised nii-öelda vedelaid kaloreid tarbima rohkem. Aga ma läksin selline all in or nothing suhtumisega peale. Et kui üks päev põhimõtteliselt tarbisin 400 kalorit ja leidsin lõpuks mingisuguse kalkulaatori, kus oli ka arvestatud baasmetabolismi ja kõik sellised asjad sisse ja vaatasin, et ma peaksin tarbima üle 2000 päevas, siis põhimõtteliselt päeva pealt ma hakkasingi nii palju ka tarbima. Ja noh, eks see ka omakorda nii-öelda mentaalsega hakkas väga hullusti mängima. Mm-hmm. No jah, see ongi, et idee poolest ma isegi, noh, kui sa ikkagi olid 37 kilo ja su kehamassi indeks oli selline nagu ta oli, siis tõenäoliselt see 2000 ei olnud sinu norm. Et tõenäoliselt on see norm oluliselt väiksem, et noh, siin ongi probleem ka see, et kui keegi ongi mingi hardcore anoreksioon ja siis ega kui ta on harjunud sööma näiteks 500 päevas, kui ta hakkab sööma 800 või hakkab sööma 1000, mis on endiselt pool normaalse inimese kaloraasist, siis isegi sellega sa hakkad kaalu juurde võtma ja hakkad rasva juurde võtma. Ühelt poolt keha tahab rasva juurde võtta, keha on säetud selle jaoks paik, et rasva oleks, mille arvelt elada. Aga teiselt on see, et kui see rasvavaba kehamass, eelkõige siis lihasmass on nii kokku kuivand, siis no, sa oledki nagu, kus ma ütlen, hästi väikse mootoriga autona. Et sul ei olegi vaja palju kütet, sa saadki vähemaga hakkama. Eks siis nii-öelda, see on tihti peale probleem, mis tekib ka nende samade jojo dieetidega, et ongi, et keegi loeb kuskilt internetist mingi uut kuuma trendid, sööme ainult tatart, ma ei tea, sööme ainult keeferit või mingit muud jura ja ongi karm defitsiit lükatakse peale, rasv väheneb edukalt loomulikult, lihasmass väheneb ka, aga noh, see ongi see, et see on nagu see karm dieet hävitab su lihasmassi niivõrd palju ära, et pärast seda dieeti sinu endine number ei ole enam sinu number, see on madalam. Et sinu puhul on ka, et kui sa lausa McDonaldsit hakkasid nagu sööma peale et kohe, ja kohe 2000 on, et seal 300 pealt 2000 minna, siis no ma juba kujutan ette, mis suga toimuma hakkas ja kuidas sa teistpidi võisid siis nagu ära keerata, et kas nii juhtuski siis? Tegelikult ma päris kohe niimoodi ära ei flippinud. Mul oligi see, et mul vanemad tõid hästi palju McDonaldsid asju, aga mina mõtlesin, et olin ikka selles oma tervislikkuse mullis ja ise tõin siis koju igasuse kodujuustu ja selliseid asju, et üritasin nagu nii-öelda tervislikumalt läheneda asjale. Tervislikumalt siis pigem nagu toiduainete kui kaloraaži poolest. Et sõin hästi palju
pani hästi palju õli asjadele peale ja sain hästi palju pähkleid ja sellist asju ja üritasin võimalikult vähe siis neid nii-öelda vanemate poolt toodud asju süüa. Ja sealt tuli mul siis nii-öelda järgmine häire, kus ma lihtsalt hästi jälgisin, mis ma söön. Et võis olla küll selline, nagu mu keha nõudis kaloraaži poolest, aga ma lubasin endale talrikule ainult mingid kindlad asju, ainult kaalutult. Kõike kaalusin kaasa arvatud mingid spinatilehti ja tomatitükke. Et siis mul oli poolteist aastat selline probleem ja alles siis ma andisin nii-öelda kätte ja kõik, mis talrikule jõudis kukisse sinna alla. Ehk siis anorektikus, tortorektikuks. Ja lõpuks puliimikuks ka. Võt seda ma tahtsingi küsida, et kas see tuleb ka sinna järjekorda ja vist tulebki. Okei, no kuidas su lugu siis sealt edasi läheb? No oligi, et ma üritasin hästi tervislikult. Ma sain väga palju kommentaare. Noh, kuna nüüd me oleme jõudnud omadega 9. klassi on ja teismelised, 14-15 aastased. Ma sain hästi palju kommentaare, kuidas ma näen hästi, siis oli juba teispidi äärmus on ju, et hästi selline kole ja kõhna ja niimoodi välja. Siis ma üritasin niimoodi, et ma teen hästi tervislikult, aga hästi suure kaloraažiga, et ma sain vist. Kui augustis oli 37 kilo, siis detsembriks ma olin juba 55. Et üritasin nagu, sõingi mingi kodujuustu, pähkleid, salatilehti, selliseid asju hästi palju. Ja mingid riise ja putru ja mingid sellised nagu nii-öelda, ma ei tea, bodybuilding inimesi. Ja hakkasin siis jõusaalist ka umbes sellel ajal käima. Aga seda siis alguses salaja, sest et mul vanemad ei oleks seda väga soosinud. Aga siis, enne seda, kui sa jõusaalis käima hakkasid ja oma 55 põhimõtteliselt kätte olid saanud, et kas siis nagu, kas sa selles staadiumis ei olnud, et sa olid nagu see skinny fat või? Et või lihasmass oli ka taastunud sinu enda hinnangul? No, ma nagu, mul ei ole nendest aegedest väga pilte. Et kui tagasi mõelda, siis ma ei mäleta, et mul oleks olnud nagu rasvaprotsent väga suur nagu peeglisse vaadates. Et juu, siis ma midagi tegin õigesti nii-öelda. Aga kuna mul pilt ei ole, siis see, mis sa arvad endast versus see, mis sa päriselt olid, seda muidugi ju on raske niimoodi tagant järele mõelda. Okei. Siis sa hakkasid jõusaalis nüüd käima. Nii. See buliime asja alles tuleb kuskil hiljem nüüd või? See tuleb nüüd kõvasti hiljem. Okei, okay, räägime natuke jõusaalist, et kas see jõusaal aitas siis sul nagu üle saada nendest asjadest? Mina praegu lihtsalt juttu kandes, et võiks nagu eeldada, et hakkasid jõusaalis käima, lihasmass hakkas tõusma, said rohkem süüa, nii-öelda baasainevajatuse tase, kui kogu päevane energia kulutatav hulk tõenäoliselt tõusis, et tegi see kuidagi see jõutrend sind rohkem korda ka või? No, kui ma ise nagu tagasi mõtlen, siis mulle pigem tundub, et ma nagu ühe sõltuvuse, mis oli siis nagu tervislik olemine, asendasin teise sõltuvusega, mis oli siis nagu see, et käin trennis, saan kaalu juurde, aga nagu üritsin hästi nagu kramplikult pigem saada nagu nii-öelda lihasmassi kaalu juurde kui rasvakaalu. Ja hästi korralikult iga päev jälgisin kaalu ja jälgisin kaloraaži ja tõesti nagu kõike kaalusin, kõik nii ennast kui toitu, kõike nagu umbes gümnaasiumi ma oletan, et äkki 11. klassi talveni, kus siis mul oli õel, oli sünnipäev oktoobris ja seal oli üks tükk ookeli järel. Ja ma mõtlesin, et ma olin just lugenud mingisugust If it fits your macros või mingis sellist artiklit, et vai, ma võtan selle ühe tükki kooki. Ja sealt siis algas minu buliimia karjäär nii-öelda. Kuna ma ei olnud oleks hetkeks põhimõtteliselt 2,5 aastat äkki, mitte ühtegi magusat asja suus sisse ajanud,
siis see tükk kooki tundus nii mõnus dopamiini laks mu ajule, et ma lihtsalt jäingi nagu, põhjust istusin seal koogi ees, võtsin külmkapi ukse lahti kõik, mis oli magus, selleks suus sisse. Aga kuna ma jälgisin samal ajal väga kaalu ka, siis ma üritsin selle nagu nii-öelda väljutada ka. Mm-hmm. Et olgu siis selleks kas siis meini kõhulahtisti või siis noh, vetsupott. Mm-hmm. Tuli siis sul hästi välja ka või kas see nagu sai kohe siis alguse? Tükk kooki kutsus sul esile selle koha või? No ma täpselt ei teagi, kuidas see oli, aga ma mäletan seda, et ja see üks tükk kooki oli nagu wow. Tol hetkel ilmselt ei olnud kodus väga midagi, aga noh, kui vanemate käisid, siis oligi, et võissid äi palju iga siis magusaid asju ja nii edasi ka nagu üritasid seal osta varjata vanemate eest, et nagu, et sul ei ole midagi viga on ju ja sa tegelikult ei söö üldse nii palju ja nii edasi ja noh, mm-hmm. ma sain selle varjamisega päris ilusasti hakkama ka. Mm-hmm. Et, kas sinna ühe sõnaga sul on siis nagu sellist pingimist, eks sööstuõgimist oli ka? Jah, sest, noh, seda oli see... palju. Mm-hmm. Väga palju. Et see tõenäoliselt käibki selle bulimega tihti peale koos, et kui sa ikkagi sööd nii-öelda sooja toitu, siis seda sa tõenäoliselt nagu välja oksendama ei lähe, et sellele nagu tulebki eelneda, võibki eelneda nagu see sööstuõgimine, mida sa siis üritad kuidagi siis tasandada või kompenseerida selle ükskõik millise buliime vormiga, et kus juures tegelikult on nöelda see buliime nerve osa, kus sa ongid, no, üritad mis tahes viisil seda toitu väljetada, aga noh, ma nüüd ei tea, kas see on otseselt selline seal käitumiseerete manuaalis on ta või mitte, aga on olemas ju buliimia atleetika ka näiteks, et noh, mida ma isegi olen nagu, noh, seda iga inimene tõenäoliselt kogeb, kes mingisugust fitness asja teeb, et sööd kõhu täis, noh, võibolla midagi nagu, mida sa nagu, mis ei oleks optimaalne olnud ja siis selle asemel, et näppu kurku panna, siis sa lähed kuskile jooksma või ergomeetri peale ja kütad seal 2 tundit, üritad selle tasa teha, et noh, et seal ongi see, et see bulimia atleetika ja sekundaarne treening sõltuvus on põhimõtteliselt samad asjad nii-öelda, et kui treening sõltuvus on see, et ma olen sellest protsessist sõltuvuses, kas siis nii-öelda psühholoogiliste tegurite pärast, et füsioloogiliselt, et see endorfiin, mida su keha toodab, et nii-öelda sellest nagu otseselt ei saa sõltuvusse nagu jääda, see on kahtluse all, aga see küll, et vaimselt, et kui sa oled, ma ei tea, tekib ärevus, vaikad ära kammima, lähed treenis, aitab sind normi tagasi tõmmata, noh, rahustab sind maha, see saab tõesti olla, aga see sekundaarne ongi see, et sa oled sõltuvusest treenist, sellepärast, et sul on mingi toitumishäire nagu all, et sa kasutad just kui sellist sõltuvuslikku treening käitumist selleks, et oma toitumishäiret nii-öelda kuidagi ohjas hoida põhimõtteliselt, et ja noh, see ei pea olema nagu, sellega käibki kaasa nagu see haiglane irm rasvudes kasutad treeni nagu tööriistana põhimõtteliselt, et kas sul sellist asja nagu ka oli? Kas sa saad öelda, et sul oli mõlemad nagu bulimia vormid siis või? Üritsid sa treeniga ka kompenseerida oma kooki? No. No põhimõtteliselt nii nagu oli ja ma tol hetkel olin just läinud spordiklubisse tööle ja kui ma enne rääkisin, et vanemad väga ei soosinud seda jõusaalis käimist, siis sinna ma nad ei soosinud ja noh, tol hetkel nad ei saanud veel aru ka, et ma nagu noh, keha ehitus ei olnud nii palju muutunud, sest noh, vist ei tulnud, et sa massi nii hästi juurde ja saingi nagu salaja käia ja kuna ma sain salaja käia, siis mul ei olnud nagu seda ajapiirangud peal, et mõnikord oligi, et ma käisin selline 3 tundi trennis ja minu kahjuks siis oli see, et ma ei suutnud väga hästi nagu mõnikord suutsin oksendada, aga mõnikord ei suutnud ja siis ma üritasin nagu kõiki neid koogi või mis iganes jäätise, mis iganes kaloreid siis maha põletada, kas väga intensiivsete jõutreeningutega või selliste paaritunniste jõutreeningutega, millele järgnes siis tunnine, pooleteistunnine kardio ka. Mm-hmm. Et see oli nagu kui kaua see asja kestis sul, see bulimia episood nagu, kui pikalt ta oli? Ta oligi äkki, see oli nüüd kõige lühemalt, et kui ta umbes oktoobris algas, siis äkki nagu suveks ma üritasin abi leida
ja üritasin vähemalt siis sellised pingimise asjad ära hoida. Aga selle ajaga, kuna kook on ikkagi nii kalorirohke, siis ma olin suutnud ka, kui ma selle esimese koogitüki hetkel äkki kaalusin selline 55, siis kevadeks ma olin 75 kilo. Et noh, sa ikka ei suuda trenniga liitreid ja liitreid jäätiseid ja kooke ja muid asju maha põletada. Mm-hmm. Et sul nii-öelda see puliime nagu ei tulnud kui kesti välja. Ja öeldes, et ei aidanud ohjas hoida, et aga kas nagu see oksendamine nagu, kui regulaarne ta sul oli, et oli ta igapäevane tegevus, oli seda lihtne teha või kui palju oli see oksendamist nagu selle puliime puhul versus teisi meetodeid nagu? No oksendamist oli pigem vähe, siis ma ei suutnud lihtsalt nagu näppe kurku panna, et seda oli pigem see näki kord nädalas või midagi sinna kanti. Ma pigem üritasin selliste kõhulahtisteid või siis just trenniga nagu saada seda nagu energiat endast välja või nagu kuidagi niimoodi üritasin läheneda. Mm-hmm. No, jah. Trenn ei ole kuigi efektiivne vahend, et kalorid ära tasandada, et treening aktiivsus, mida sa endale nagu tekitad, et noh, see on... Ma ei kõita ette, et 10-kordselt võid sa süüa üle seda päeva jooksul, palju sa nagu trenniga ära kulutad, et trenn ei ole kuigivõrd hea strateegia nagu neid kalorid maha saada, et aja kulukas ka ja enne hakkad kondid valutama, et pigem jah, et selline aastatega üles ehitatud suur lihas mass pigem aitab sul seda toime tulla ja see on ka põhjus nii-öelda, et mulle meeldib alati rääkida, et inimesed, kes tahavad saada kaalust alla, et number üks on see, et jah, aeroobne treen on kasulik, ta aitab sul mingit moodi seal ära põletada, päevast kulutus suurendada, aga jõutreening on siis see, et me peaksime panustama sellele, mis toimub treenist väljas pool. Ehk siis, kui sa oma lihasmassi treenid suureks, siis ka jutumärkides ka magades sa põletad kaloreid rohkem, kuna su kondimootor on suurem, ta põletab suuremal määral. Ja teine asi on see, et isegi kui inimene saab oma kaalu maha, siis noh, see on alles pool võitu, sellepärast, et see kaal tuleb hoida ka maas ja jõutreening on siis see, mis aitab sul seda kaalu maas hoida ka, et kui sa nagu dieetitad ennast maha, no, siis tore, aga ta hakkab tagasi tulema ühel hetkel ja kui sa oma harjumusi, toitumise harjumusi ei muuda või siis jäädki elu lõpuni salatit lehte närima, et pigem ehitame suure lihaskonna endale, ja see aitab meil kogu seda asja ohjes hoida. Ühelt poolt see, et see kook, mida sa endale sisse sööd, toitainete jaotumine, sa salvestad selle suuresti glükogeeni ära. Sa oled treenis tõmbad need lihased glükogeenist tühjaks. Esiki kui läheb midagi rasva, siis baasaine vahetus aitab sellega ka toime tulla. Et tehke jõu treeni inimesed. Naised ei lähe mehelikuks. Te lähete oluliselt naiselikumaks. Te meeldite meestele siis. Et tehke jõutrenni, ütleme niimoodi. Aga kuidas nagu sul, kui sa nagu jõudsid selle, juba selle näpu kurgu ajamisse ja kas sa nagu, sa olid ju varem teadlik sellest, et sa olid juba anoreks olnud, et sa olid väga madala kaalukold. Kui sa oma asju lugesid pedantlikult üles, tegid seda nagu puhast clean eatingut, midagi sellist. Kas sa siis said ka aru, et see on tegelikult vale, mida sa teed? Või sa arvasid, et see on okei? Okay? Kus juures see vist oligi see ortoreksia periood oli ainuke periood, kui ma ei saanud aru, et ma midagi valesti teen. Mm-hmm. Ma usun, et ma sellest puliimia episoodis saingi üle ilmselt kõige parem, nagu kõige kiiremini ilmselt sellepärast, et ma olingi ju anoreksia läbi elanud. Ma hakkasin põhimõtteliselt kohe nagu alguses peale, hakkasin otsima abi, aga ilmselt oligi kehal see, et sa olid nii kaua hoidnud nagu magusatest ja muudest asjadest eemale, et lihtsalt nagu sa ei suutnud. Ma lihtsalt pidin kogu aeg sööma. Kogu aeg midagi ja eriti just magusat, et lihtsalt keha nagu ütles, et anna mulle veel. Ja minu aju arvas, et oot, sa võtad kaalu liiga kiiresti juurde, et nagu eriti nüüd seda taastada nagu. Mm-hmm. Et, aga siis see hetk, et nagu, su peas toimus siis, kui sa esimest korda proovisid seda teha? Või kas oksendamine oli esimene abimeede, mida sa üritasid kasutada? Või noh, tegelikult vaata sellega on see, et
Okei, näpkurk võib olla spontaanne, aga kui sa oled trenni kaloreid tasandama või sa võtad lahtistid nagu endal ette, siis tegelikult see on ju teadlik planeeritud tegevus. Et sa selles mõttes sa oled teadlik sellest, nagu, et sa võtad kohe mingi strateegia ette, millega sa üritad mingit asja siis nagu kompenseerida, et nagu, kui sa mõtled nagu ajas tagasi, et nagu, kas sa suudad nagu tuvastada, mis su peas nagu võis sellel hetkel nagu toimuda, et kas mingisuguseid selliseid häire tulukesi hakkad põlema, et nagu läheb kurku või siis nagu sa hangid endale lahtisti või siis sa teadlikult tead, et 2 tundi sind kuskil mujal ei ole kui treeni saalis, et kas mingisugust ebakõla ei hakanud peas tekkima, et see, mida ma praegu teen, et see nagu päris okei ei ole. Tõenäoliselt sa olid ju nagu puliimest varem teadlik ka. Ei no, kus juures, no, ikka päris alguses peale, ikka tiksus see, et nagu ürita üle saada, ära mõtle selle peale, et toit on ju nagu üritsin nagu kuidagi millegi muu peale mõelda või kuidagi midagi nagu noh, muud moodi teha, aga lihtsalt see, kui tekis see nii-öelda pingimis hoog, siis oligi aju oli nagu ootatud, et ei, nüüd sa lähed ja üritad selle ära kompenseerida. Siis ma üritsingi nagu selle nurga alt läheneda, et ma üritan neid pingimis hooge vähendada, aga ma lihtsalt ei suutnud, kuni siis mingi hetk ma piisavalt kaua olin üritanud, et lõpuks nagu suutsin neid vähendada järgjärgult, et kui enne pingisin peaaegu igapäev, siis oli selline paar kord nädalas, kuni siis lõpuks ei juhtunud neid enam peaaegu üldse. Et, selles suhtes, kui võibolla saab paralleeli tuua fitnesssportlastega, kes nagu dieetivad karmisti, et mõndadel tuleb see lihtsamalt. Mulle peidi palati öelda, et loodus ei ole meie suhtes võrdne olnud. Mõnel inimesel on rasvarakke rohkem, mõnel inimesel on neid teatud piirkonda koondunud rohkem, mõnel inimesel on isu. Maotäidet on loomu poolest rohkem vaja, kui hakkad hormonaalselt rääkima, kuidas see leptiin ja greliin seal oma vahel tantsu löövad. Et kas sul on rohkem resistentsus selle leptiini vastu või mitte. Anyway, inimesed on erinevad ja osadel ongi raske. Et kindlasti ei tohi teha niimoodi, et kui mõni inimene võtab kergemini kaalu juurde või on oma loomu poolest pehmem, ta on terve elu pehmem, et siis on 100% tema süü. Et loomulikult füüsikaseadused kehtivad selles suhtes, et inimene, kui ta sööb üle, siis kaalu koguneb, rasvarakud positiivne voog seal on, et nad täienevad ja samamoodi nad tühjenevad. Ehk siis juurde alla energia nagu jäävusseaduse kohaselt saavad kõik inimesed võtta, aga see, mis nagu seal on ikkagi suur osa individuaalsus sees, et me ei ole võrdsed, et kui kõik ühtemoodi pingutavad, siis kõik ei ole ühtemoodi kuivad. Ja sellest tulenevad ka fitnesssportlastega on näiteks see, et osad peavad oluliselt rohkem vaeva nägema. Et ma ei saa öelda, et ma olen anoreks olnud, aga ma olen kombanud ka seda natukene. Et noh, mina olen üritanud näiteks 1800 kaloriga või vähemgi saada nii-öelda vormi. Olen oma vererauast tühjaks loputanud, oma testosterooni ära tapnud, keha kaltsumist tühjaks võtnud ja olen ka ise söönud väga palju jäätist ja ühe korra proovinud näppu kurku lükata. Noh, mul oli ka see häda, et ma võisin teda loksutada seal ükskõik kui palju, aga noh, mul ei tulnud midagi üles. Aga noh, kui ma seda tegin, siis ma ka tundsin, et okei, okay. Et see ei ole nagu väga mõistlik. Aga noh, see oli nagu selline uit mõte või nagu selles mõttes. Aga mida ma tahan öelda on see, et inimesed, kellel on seda vormi väga raske saavutada, nendel on see, et kui nad selle asja lõpetavad, teevad oma võistused ära läbi pika kannatuste jada, siis samamoodi need pingimised tulevad paratamatult ja seda pingimist olen ma ise väga palju kogenud, et söönud mitte liitri, vaid liitreid jäätist korraga ära ja seal asju kõrval, et kammitki ära. Ja see pingimine nagu, kes rohkem peab vaeva nägema, see nagu pingib ka rohkem ja siis see kaal küll tuleb juurde, aga need pingid ühel hetkel nagu lõpevadki ise ära. Et sa nagu just kui keha nagu tahab just tagasi nõuda seda, mida talle ei ole lubatud mõnda aega. Et tihti peale nendel võistlejatel nagu ongi, et nad muutuvadki kakukesteks pärast võistlust, aga see asi nagu hääbub ühel hetkel ära.
Kuidas sinu puhul nagu oli, et kas sa pidid teadlikult väga palju võitlema nende sööstudega või siis ikkagi nad samamoodi ühel hetkel ise nagu normaliseerusid? No mul vedas sellega, et ma olin hästi palju tööl, et lihtsalt ei olnud võimalust enam mingi hetk pingida. Et ma nägin lihtsalt, et ma ei suuda nagu seda willpowerit nii palju sisse panna ja kuna ma juba tol hetkel väikse koormusega käisin tööl, siis ma mõtlesin, et kuna ma ise ei suuda hakkama saada, siis üritab neid väliseid tegureid nii-öelda tekitada, mis siis ei lubaks sul lihtsalt, sul ei tekiks seda võimalust pingida, sest kui sa käid tööl, mis noh, võibolla ei olnud kõige raskem töö, aga ikkagi sul lihtsalt ei olnud seda aega, sest noh, kuskil seal tööl olles nii-öelda võtta mingi 20 praadi ette ja kugistada, noh, see lihtsalt ei olnud võimalik. Ja ma arvan, et see aitas mul nagu kõige rohkem üle saada, et ma lihtsalt ei lubanud endale enam ja siis keha juba harjus sellega ära, et nagu ei saanud enam pingida ja siis kuidagi nagu kadus see sõltuvus ära. Mm-hmm. Aga ikka pidi ikka konstantselt tuletama endale meelde, et ei, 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 see ei tohi. Mm-hmm. Kui kaua nagu see kestis? Siis oktoobris suvenis, et seda? Umbes nii, jah. Mm-hmm. Aga sellega oli niimoodi ka, et kui sa nagu selle esimese koogi tükki nagu said, kas see pingimine oli niimoodi, et noh, vaata, ta oli nagu üleval, et ta läks akuutselt üles, et ta rahulikult siis nagu hääbus ära või oli nii, et see pingimine kuidagi läks suuremaks ja siis ta nagu läks ära, et kui sa nagu oskad nagu rääkida, et milline nagu see, kuidas mõtlen, patoloogilise käitumise kõver oli sul nagu? No ma pigem ütleks, et ta nagu alguses oli nagu vähem ja siis järsku tõusis hästi kõrgele ja siis hakkas niimoodi vaikselt laabuma. Et ta päris selline nii-öelda kausikõver ei olnud, aga ta oli midagi selline vasakule poole kallutatud kausikõvera laadne kõver. Et ta oli nagu see esimene koogitükk, siis paar nädalat hiljem selline hästi hull pinge, paar kuud selline hästi hullu ja siis nagu selline vähem laugem kõver edasiselt. Milles sa peamiselt pingisid? Oli mu see rämps või oli ta? Mm-hmm. No magusad asjad, kõik võimalikud magusad, kommid, jäätised, koogid, mis iganes mul kodus leidus, neid ma siis alla ajasin endal. Mm-hmm. Et sul oli nagu mingisugune nälg reaalselt kogu aeg magusa vastu, mm-hmm. Sul oli magusaga mingisugune suhe, kas sa nagu... Kas sa oled kõikide need asjadega ise hakkama saanud või sa käisid ka näiteks mingisugust arstide juures ja näiteks oled sa mingid vereproove ka teinud, et võibolla nagu see maaguse isa oli ajendatud mingisuguse elementi defitsiidis su kehas või midagi sellist ka? Ma ei ole käinud toitaineid testimas, aga mingi hetk ma sain aru, et hormoonidega on jama ja siis... millalgi mu selle pingimise aja umbes keskel või pigem alguse poole ma käisin, testisin hormoone ja kõik võimalikud naishormoonid olid väga madalal tasemel ja sain hormoonravi peale, mis võibolla siis ka nagu omakorda nii-öelda suurendas neid pingide hooge, sest enne lihtsalt nagu noh, hormoonid olid nii madalal võibolla, et ei suutnud nii palju süüa. Mhm. Mm-hmm, okei, okay. Aga praeguseks hetkeks nagu või kuidas sa nagu sel perioodil nagu ennast üldse tundsid nagu, et selles mõttes, kas sa nagu said aru, et sul on see hädal, sa tulid sellega toime või sul nagu kuidagi muud moodi nagu kammis ka ära, et sa nagu tundsid, et sa oled nagu lõksus selle asjaga või et kas ma saan sellega hakkama ja nedasi või see nagu pidevalt oli nagu see, et sa nagu tuvastasid probleemi ära, sa üritsid sellega vaikselt tegeleda või kui me võtame üle üldiselt, et noh, kui sa oleksid ühest asjast teise ja nii edasi, et siis kas ta nagu vaimselt väsitas ära ka, et kas sul mingisugus sellist muid nagu vaimse probleemi hakanud tekima, mingit deprekat või mingit ärevust või midagi analoogs, et... No pigem ei olnud nagu selle lõksustunne oli kindlasti,
sest nagu väga raske on sellistest asjadest üle saada. Aga nagu depressiooni või mingit sellist asja ma ei mäleta, et oleks olnud. Aga nagu raske oli tõesti ja mentaalselt ka. Aga noh, ma suutsin nagu mingisuguse teiste asjadele siis nagu pühenduda, et koolis mingi hindeid üleval hoida ja tööl käia ja niimoodi, et see võib-olla siis päästis mind sellest, et mul ei tekinud depressiooni ja muid asju. Vaata, anoreksiaga on vähemalt see, et see ei saa seda peita. Mm-hmm. Et seda nähtakse kohe, ortoreksia, ta ei ole reaalselt mingisugune selline haigus, et on selline, lihtsalt selline käitumisviis, nii palju kui ma olen aru saanud, et seda idee poolest, see juba saab peita, et ta ei tule välja, aga anoreksia on nagu ainus, mida sa nagu peita ei saa. Aga ma mõtlen just seda, sellele saadi sul kohe jälile, aga selle buliimiaga nagu, et see periood, kui sul oli, et kui hästi sa suutsid seda nagu salajas hoida või kas sellest üldse keegi oli teadlik? Või praegu mõni inimene, kes seda kuulab, sinu tuttav sõber lähedane, saab sellest praegu esimest korda teada? Ma praegu olen ikka rääkinud inimestele, et mul on olnud neid häireid ja nii edasi, et praegu minu head sõbrad teavad, aga tolle aegsed head sõbrad ei teadnud, et mul on probleeme. Et noh, ilmselt märkesid küll, et kaal tõusis, kui ta nii kiiresti, nii palju tõusis, aga vaevalt, et keegi seostas seda kuidagi mõne toitumishäirega. Ja tol hetkel, kui ma hormoonravil olin, siis näiteks selles, et ma olen hormoonravil teadis ainult üks lähedane klassiade. Mm-hmm. Nagu ma pigem ei jaganud neid asju, et mõtlesin, et ma saan ise hakkama ja üritasin nagu ise, et mm-hmm. hästi iseseisev olla. Seega põhimõtteliselt saab praegu selle siin välja tuua, et tegelikult inimesed nagu ei pruugi märgata, kui midagi sellest nagu häda on. Et saab peita küll seda asja, nagu, et inimene peab põhimõtteliselt siis nagu ise aru saama, et tal on midagi valesti, et ta peab nagu ise oskama abi otsida põhimõtteliselt. Aga sina nagu selle buliimia, kes nagu abi otseselt ei otsinud, said ise aru ja hakkasid vähendama neid episoode. Mm-hmm. Ma sain sellest lihtsalt nii kiiresti aru, et ilmselt ma ei teagi. Et ma usun, et kui oleks olnud niimoodi, et ma ise ei saa aru, siis võib-olla oleks keegi teine saanud aru ja siis ma oleks võib-olla abi otsinud. Aga kuna ma ise sain aru, siis ma nagu arvasin, et mul ei ole vaja välist abi, sest ma olen ise nagu probleemile jälile saanud ja saingi aru, et see asi võtabki aeg, et üle saada. Et võib-olla, ma ei teagi, kas oleks nagu, kui ma oleks kuskilt väljaspoolt abi saanud, kas oleks kiiremini üle saanud, aga ikkagi lõpuks ju tuleb nagu sul endal sellest asjast üle saada. Mm-hmm. Kui palju, kas sul üldse oli vajadust nagu peita seda tegevust nagu teist eest ükskõik, milline see oli, et ma nüüd ei tea, mitu korda sa nagu üldse selle perioodi jooksul said nagu oksendamas käia või kõhulahtistitele loota, et noh, treening, kui sa üritad treeniga nagu toime tulla, noh, see on ju väga tore, kui inimene teeb kõvasti treeni, et noh, ta ongi treeni hull ja ta ongi treeni sõltane ja fitnessis my passion, olen fitness addict, on ju, et väga äge on, et noh, see ongi naljakas, et kui noh, ma ise olen nagu treening sõltuvust uurinud, et siis nagu ongi, et inimestele väga meeldib, et nagu nagu trenn on minu sõltuvus, siis on õudselt äge, on, ja ilma teadmata, et mis asi sõltuvus tegelikult on. Tegelikult olete kõik pühendunud treenijad, mitte mingi treenisõltlased. Et kui te oleksite treenisõltlased, siis nagu teil pikka pidu nagu ei oleks. Aga kui palju nagu sul siis nii-öelda neid hetki oli, millega sa nagu võisid vahele jääda või mida sa nagu mõnes mõttes just kui pidid häbenema, et nagu et oksendamine ja lahtistid, et kas oli nagu sellist ohtu ka, et sa võisid vahele jääda kellelegi, kas siis kodus või kuskil mujal, et pidid sa nagu nägema vaeva, et mitte nagu vahele jääda ja tekitas see sinus nagu pingeid ka või mitte? No eks ikka oli, et ma üritasin siis pigem nagu öösel teha mingid nii-öelda oksendamisringe või sellist asja, et päevasel ajal mitte väga ja kui oli tahtmine või võimalus oksendada, siis kas siis kuskil mitte kodus või siis jah öösel, et see nagu oli kõige lihtsam viis siis teiste inimeste eest varjata.
Et keegi ju ei tule küsima, et miks sa nii kaua seal vetsus olid, kus on kuskil, noh, võibolla mitte avalikus kohas, aga kuskil nagu sellises kohas, mis ei ole kodu. Mm-hmm. Ma mõtlen just seda, et kui keegi oksendab, et noh, see ikkagi tekitab ju sellist heli ka, ise ära nagu heli, kui keegi öögib, et nagu kuulda siis nagu ei olnud, et oli selline nagu suhteliselt helikindel koht, kus sa siis nagu said seda teha. Mm-hmm. No mul vanemad läksid nii varakult magama, et nad ilmselt lihtsalt ei kuulnudki. Okei. No jaa, et selles mõttes nõudis ikkagi sellist läbiplaneerimist, ütleme siis. Kas mingisugused muid terviseada siis on nagu ei tulnud külge, et nagu tihti peale vaata räägitakse, et kes ikkagi full bulimik on, et nagu see välja oksendatud, nagu see maosisu, nagu ta on ju happeline, et on ju hakkab hammastele ja edasi või sul seda siis nagu nii palju ei olnud, et selliseid muid asju esile kutsuks? No ma usun, et mul läks lihtsalt õnneks, et see periood kestis nii vähe ja need oksendamis nagu episood oli nii vähe, et nagu mul jah mingid hamba ega seda, et kuskilt siit söögitorust oleks mingid happekahjustusi, sellist asju ei tulnud, jah. Et no, läks õnneks. Noh, mis siin nagu ajendas nagu enda tervist minema kontrollima nagu hormoonide mõttes ka, et sul lihtsalt olid siis nad iseäralikud probleemid, et su keha ei funktsioneerinud niimoodi nagu ta pidi, et see nagu ajendas siis sinna minema. Jah, et ma käisingi, ma ei mäleta, ilmselt ma käisin mingi alla naistearsti juures niisama, kes ütles, et aga mine nagu kontrollime ära ka, et sa käid mingi alla esimest korda, oled siin. Ja mul olid need tasemed nii madalale, et ta määras mulle ka psühholoogi vastuvõtud, aga no, seal ma käisin äkki kaks korda ja ega ma midagi talle väga ei rääkinud, sest ma arvasin, et ma ei viitsi nagu talleste kogu lugu ära rääkida, sest noh, tolleks, et keks oli juba nii palju neid asju olnud, et ma saan ise hakkama. Et, Selles suhtes ühesõnaga saidki põhimõtteliselt siis, jah. Millal see nagu millal see periood nagu ametliku lõpu siis nagu sinu jaoks sai? No sellistest jamadest ma sain lahti, no millalgi seal suvel 11-12 klassi vahel. Mis aastas oli siis? Ehk siis aasta oli 2017, jah, 2017. Et siis oli nagu see, et ma nagu, mul ei olnud nagu neid suuri, neid nagu mingid pingimisooge, mingid anoreksia mõtteid ja need asi. Aga eks siiani aegajalt tulevad need kummitama tagasi ja mõtled ikka, et nagu äkki nii ei tohiks või äkki peaks niimoodi. Aga siis ma suudan ikkagi praegu enamasti nagu nii-öelda alla suruda, et ära mõtle niimoodi. Sa tead, kuhu auku sa vajud endal, kui sa neid mõtted nagu lased endal kummitama piisavalt pikaks ajaks. Aga noh, ongi see, et ma saan aru, et siis just kui noh, saab nüüd varsti, õige pea saab nagu 4 aastat, enne, kui nagu siis sellisest ikkest oled sa vabaks nagu saanud peamiselt, aga just ma tahtsingi seda ka juurde küsida, et kuidas siis nagu selline aftermath on, vaata, et kuidas nagu, et rääkigi natuke lähemalt, et noh, vaata, et noh, kindlasti noh, täna, kui inimesed kuulevad, et siis võibolla mõned samastuvad, mõned, noh, see on teadlikkuse tõstmine, mis praegu siin toimub, aga võibolla olekski mõistlik veel siin rääkida ka sellest, et milline nagu elu on siis pärast seda, et kui tihti ja millised nad on, et milline siis sind kõige rohkem siiamaani kimbutab, et on siis see nagu anoreksia või see toitumispuhtuse tagaajamine või siis see sama bulimet või nagu pead sa siis ainult sööstuvõgimistega nagu võitlema, kui tihti nagu sinu jaoks seda on ja kas sul mingisuguseid libastumisi veel on olnud ka või ei ole, et räägi natuke sellest 4 viimasest aastast siis ka, et kuidas sa nagu seda perioodi ise loomustaksid? No ma pärast seda, kui siis mul see viimane kõige hullem bulimia osa siis läbi see 2017 suvel, siis ma olin 75 kilo umbes. Täpselt ei mäleta, aga midagi sellist seal kaalu peal oli umbes täpselt 2 korda rohkem siis kui minu anoreksia lõpus.
mis on siis väga palju on ja. Ja ma ei saanud, nagu mind häiris see, mis ma peeglis näen, aga ma teadsin, et kui ma nüüd hakkaksin midagi muutma, hakkaksin alla nii-öelda dieeti pidama nii, või midagi sellist, siis läheks olukord väga hulluks ja ma siis üritasin nagu vähemalt hoida seda kaalu, et mitte nagu ülesega alla seda enam liigutada. Aga mind ikkagi väga häiris, missugune ma välja nägin. Ja kui ma hakkasin jõudusmisega tegelema, siis ma olin selleks hetkeks umbes 72 kilo, kus läks ka täpselt see kahe kaalukategooria piir. Ja siis ma üritasin alati pigem nagu seal piiri all olla. Aga noh, sellised asju sai teha nagu muude kaalu manipuleerimistega ka, et veits vähem soole ja rohkem kofeiini ja nii edasi. Aga just nagu võib-olla jah, siis selle viimase 4 aasta jooksul on pigem sellised minapildi häired rohkem olnud, et me ei meeldinud, mis mul kaalus nägin ja nii edasi. Ja siis nüüd see eelmise aasta oktoobris juhtus lihtsalt see, et mul oli nii kiire koolis, et isegi ei olnudki seda, et ma tahtsin kaalust alla võtta. Ma lihtsalt unustasin süüa vahepeal, et peaaegu kuu aega ma lihtsalt unustasingi näiteks lõunat süüa või õhtus süüa või kuidagi niimoodi. Lihtsalt nii kiire elu oli, et ma võtsin äkki 7 kilo alla. Et ma mäletan, et kui ma kaalusin seal võistlustel, ma olin harjunud sellega, et ma olen napilt kaalukatis on ja et mingi 71 koma midagi kaalun, siis tol hetkel mul näitas kaal 65,8 äkki. Et nagu see on nagu kõige hullem episood nii-öelda, mis mul on nagu selle viimase 4 aasta jooksul juhtunud. Aga nüüd ei ole tükka aega, noh, võistlustest on pool aastat möödas, et ei ole nagu mina pildi ega kaalu osas mingisuguseid nagu mõtteid olnud. Mul tekis praegu selline küsimus, et huvitav, et vaata sul nagu pidevalt läks üks asi teiseks üle, et sa käisid nagu terve sellise kuidagi nagu spektri läbi või, et ma hakkasin praegu mõtlema, et huvitav, et kas enamik inimesi kogeb nii-öelda, kui siis mitte ortoreksed seal vahepeal, aga et kas huvitav enamik inimesi kogeb mõlemad läbi, kas nad käivad käsi käes ja teisalt on see, et noh, ma ei tea, kuidas ise hindaksid, et tõenäosus, et sa uuesti sinna kukud, ma vähemalt ise nagu eeldaksin, et on suhteliselt väike, et sa nagu uuesti sinna auku kukuksid, et pigem see ongi see, et nagu inimene nagu avastab selle, siis ta istub selle augus, siis tal on teised hädad, et ta käib selle jada läbi, aga ta saab selle kogemuse ja nagu noh, käibki nagu tulest läbi põhimõtteliselt, et uuesti ei kuku sinna või nagu kas sul on rohkem infot, et kas ta saab nagu teistpidi ka olla, et mõni inimene nagu noh, üks asja on see, kui inimene pidevalt selle all kannatab, aga teine asja on see, et kui ta nagu just kui paraneb ära, ta minetab selle, et on võimalik üldse, et nagu uuesti nagu nii hulluks asi võib minna. No kindlasti on, sest neid mõtteid kindlasti tulevad sul tagasi, et mingid anoreksia või noh, minu puhul üks kõik millise neist mõtted, et nagu äkki peaks või nagu kuidagi noh, kui sa oled korra neid mõtteid mõelnud, siis nad tulevad tagasi, aga lihtsalt kui sa oled õigesti ennast nagu välja saanud endas mõtetes, siis sa ilmselt oskad neid ka alla suruda, et sa mõtled ära, aga need mõtted jäävadki mõteteks, et need tegudeni ei jõua. Mm-hmm. Mõtlen seda ka, et kuidas sa hindaksid nagu treeni rolli, et kui palju näiteks treen on nagu aidanud sind selles osas, et ühelt poolt nagu treen saab olla meie vaenlane, kui me seda valesti kasutame, teeme seda liiga palju, teeme üle, just selline võhmatreen ka, noh, loomulikult jõutreen saab ka olla, et siin mehed treenivad ennast üle ja tõmmavad puruks ja unistavad oma pigoreks on ka eraldi asi, eks ole, aga et kas treen on siin nagu aidanud ka ja ma just mõtlen selles mõttes, et ühelt poolt keha koostist aitab ta nagu parandada, ta tõstab su lihasmassi, mis aitab sul nagu, siis nagu toitu paremini nii-öelda, vabamalt toitu suhtuda, aga teisalt, et kui sul on mingisugune selline noh, rutiin ka, et treeningus sa käid järjepidevalt, et siis et võib-olla see aitab ka kuidagi ohjes hoida, et millist rolli sa nagu näed treeni tegemisel oma selle
kannatuste jadaga? No ma sain ka selle buliimia ajal põhimõtteliselt nagu läbi põletatud trenni poolt, sest noh, ma nii väga üritasin neid kaloreid maha põletada, et ma käisingi peaaegu iga päev trennis ja no tunde ja tunde on ja plus siis kõik need oksendamised, kõhulahtistid, mida iganes veel juurde, et see oli nagu, noh, siis oli raske. Ja siis ma hakkasin nagu veits vähendama neid trenne. Ülikooli esimene kursus ma äkki tegin 5-6 trenni nädala kohta. Ja nüüd mul on 4. Et kindlasti nagu aitab nagu mentaalsele kaasa, et saad oma nagu need õnnehormoonid ja asjad nagu mujalt kätte, et ei pea olema toit. Mhm. Tänaseks päevaks on nagu sul, sa võid öelda, et sul on okei, et sellised mõtted siin nagu väga palju praegusel päeval enam ei piina või saad sa rahus minna sõpradega välja ja purksi ja friikat süüa kuskil, mitte McDonald's, aga kuskil nagu restoranis reaalselt, et tänaseks päevaks enam ei ole mingi ortoreks, et võtad vabalt põhimõtteliselt või? Ma pigem söön jah, nagu vabalt, aga noh, eks siin on ka minu ju spordialal oma koht, et jõudes, mis ei peagi nii väga nagu jälgima, mida sa sööd. Et ja nagu võiksid olla kõik makrod nagu enam-vähem tasakaalus on ju ja ajastatud võiks ka olla, et enne trenni noh, sa ise tead, kui palju enne sul on vaja süüa ja kui palju koguseliselt, kui palju energeetiliselt ja nii edasi, aga jah. Mm-hmm. Nagu muidu ma võin sõpradega ükskõik mida väljas süüa. Kui palju sa oled kokku puutunud teiste saatuse kaaslastega ja noh, siin ongi, et lõpetuseks on nagu kohane nagu siis käia see välja, et nagu milline on siis nagu sinu kogemuse põhjalt nagu see soovitus teistele, et kes võibolla nagu kannatavad selle asjal või siis kes ei ole, tihti peale inimene ei pruugi aru saada, et tal võibolla on see, et kuidas sa saad nagu enda nagu sellist lugu kasuliku või õpetlikuna nagu ära kasutada, et teistel inimestel nagu oleks sellest ka midagi kasuliku endale võtta? No mult on tuldud väga palju küsima nagu toidu ja trenni ja nii edasi nippe ja siis ma nagu üritangi nagu neile selgeks teha, et kiire lahendus ei ole näiteks alati kõige parem lahendus. Et kiiresti sa saad endale mõne häire kaela põhimõtteliselt, nagu minul siis juhtus. Et see nagu ma arvan kõige olulisem asi, mis kõigest nagu üldse kaasa võtta, et kui sa tahad tervislikult ja jätkusuutlikult midagi teha, siis see võtab aega. Et sa ei saa nii-öelda kiirkäigul ühtegi normaalset saavutust endale. No jah, et selles mõttes nagu oli huvitav praegu kuulda, et nagu mis sul selle tekitas, et nagu, et tihti peale olenki arvanud või nagu noh, võiks keskmiselt inimene arvata, et noh, et kas ta muutub ise paksuks, lõpetab anorektikuna ja noh, see buliimia tuleb otsa võibolla või siis kohe, et inimene ise ei ole endaga rahul või talle tehakse kommentaar, noh, kiusamine, väga pop teema või siis ta otseselt ei olegi ülekaalus, aga ta näeb siis kedagi, kelle moodi ta tahaks olla. Aga sul oli hästi huvitav, et sa nagu nägid seda, nagu, kuhu sa nagu ei taha jõuda. Ja siis sa kukkusid nagu teise äärmusesse põhimõtteliselt. Et nagu, ma ei kujutagi ette, et kui paljud nagu hädad nagu selline häda võib alge saada nagu sellisest kohast, et sa nagu, et keegi sööb mäkki ja nagu ropsib ja saab mürgitused, siis see nagu, et see nagu hästi huvitav, et sa lihtsalt mõttes nagu selline, et sa ei püüdle millegi poole, vaid sa jooksed millegi eest nagu ära. Et see ära jooksmine on tihti peale isegi suurem motivaator kui millegi poole püüdlemine, et noh, kui sa millegi poole püüdled, siis noh, saan ei saa, noh, seal ikka nagu, aga kui miski siin nagu jahib või sa millegi eest nagu ära jooksed, et siis nagu, siis on oluliselt nagu kiirem või nagu selline oluliselt tugevam ajend nagu kuskile suunas nagu liikuda. Vot. Nii, mis nüüd edasi saab siis? Mõtled välja, kuidas mitokondreid juurde toota lihastes hästi palju, et nad põletaksid rohkem
tarbiksid rohkem seda ATP-d ära ja ei jäägi energiat üle, et rasvarakudes salvestada. No eks me vaata kõigepealt, mis mu tulemused pakatöös on ja siis saab sellest edasi liikuda võib-olla jah, rohkemate mitokondrite juurde. Või siis tegelikult. Või siis blokeerid mitokondrid ära, et nad just ei saa energiat kasutada ja kulutatakse nagu selleks soojusenergiaks ära, et hakkame kõik radikateks muutuma, et siin on ju ja, igasuguseid võimalusi vist, et ja. No samas muidugi on see ka, et võib-olla saad kuidagi soole seinad kiiremini tööle rakendada, et toit lipab kiiremini seest läbi ja siis oledki see vend, kes sööb üks kõik mida, aga ikkagi veresooned mööda keha jooksevad ja et ongi kiirem või siis kilpnär kiiremini tööle või mida kõike veel. Geenidoping on tuleviku ülekaalu vältimiseks, noh, dopinguained on ka tegelikult ravimid. Noh. Ja noh, kui sa geneetiliselt üritad ka midagi ravida, mingisugust nääret stimuleerid kiiremini tööle, siis noh, ühelt poolt on ta geenidoping, teiselt poolt on ta ravi. Kellegil näiteks on mingi alatalitlus, no, paned kiiremini tööle lihtsalt, et läbi geneetika. Oot. Nii, aga hästi. Noh, see oli väga selline huvitav selline asjade kulg, mida sa nagu rääksid, et selline lugu, et ühe, just, et see huvitav on see, et ta saab mingis sündmusest algu, siis ta liigub üheks asjaks, siis ta muutub teiseks asjaks ja kolmandaks asjaks ja siis tekib, noh, see on põhimõtteliselt nagu mingi film, et sul on nagu sissejuhatus, siis sul on ekspositsioon, siis sul on kulminatsioon ja siis sul on epiloogia, mida kõike veel, et täitsa selline omaette story tuli siit praegu välja. Ja. Aga mis seal ikka, mina tänan sind, et sa seda lugu siin jagasid ja loodame, et sellest on midagi kasulikku ka teistele ja nii ongi. Seal ikka, järgmise osani vist või? Jah, edaiga. Jah.